Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki yayınımıznı biz qırımtatar tilinde alıp baracaqmız. Ve bugün biz, malüm olğanı kibi, tünevin, demek, Halqara tamır halqlar künü qayd etildi, amma Ukrainada, işte, demek, bir çoq tedbirler ötkerilgeni sebebinden biz, Qırımtatar Milliy Meclis azalarımız olsun, qırımtatar cemaat erbaplarımız olsun, olarnen böyle tafsilâtlıca bu meseleni muzakere etmege imkânımız olmadı, çeşit türlü tedbirlerde olar iştirak etkenleri sebebinden. Anen şu sebepten biz de bugün bu meseleni devam ettiremiz, qırımtatar halqımıznıñ tamır halq olaraq ögünde angi bir vazifeleri, angi bir maqsatları, saqlanıluv içün öncelikleri meselesini muzakere etecekmiz. Men hatırlatam, biz canlı yayınımızda çalışamız, ekranlarımızğa rejissörlarımız telefon nomeralarını taqdim ete. Buyurıñız, bizlerge telefon açıñız, siziñ sesiñiz bizler içün çoq müim, 0 67 63 46 130, Viber vastası ile studiyamızğa qoşulmağa imkânıñız bar ya da Skype adresimizni qullana bilesiñiz, atr.tv. Buyurıñız, bizlerge telefon açıñız, sayğılı arqadaşlar, ve ATR telekanalına destek etmege de unutmañız. Böyle maneviy destekni bizim YouTube saifemizge abone olaraq ifade etmege imkânıñız bar. Maddiy ceetten ise bizim Patreonımızğa abone ola bilesiñiz. Bu bizlerge özümizniñ cebemizde, informatsion cebemizde küreşimizni devam ettirmege yardım etecektir. Men ise şimdi studiyamızğa bağlanğan ve bu bölükni alıp baracağımız musafirimizni taqdim etmege azırmız, Qırımtatar Milliy Meclis azamız Gayana hanım Yüksel. Selâm aleykum, Gayana hanım, merabañız, hayırlı aqşamlar olsun. Aleyküm selâm, Gülsüm hanım. Dün siznen çoq laf etmege imkânımız olmadı. Men ümüt etem, bugün işte nevbetteki 30-35 daqqa devamında biz müim meselelerni, bugün kün terkibinde olğan meselelerni muzakere etermiz ve bazı bir suallerge cevaplarnı beraber qıdırıp olurmız. Demek, eñ baştan men bu qayğılı meseleden başlamağa ister edim. Tünevin biz biraz aytıp keçtik, amma bugün işte haberler aldıq, Qırım haber ajansınıñ Ankaradaki temsilcisi, ofis müdiri Aydın Beytaşnıñ endi cenazesi ötkerilgen, onı kömdiler ve bu mesele etrafında sizden de bir qaç suallerim kene de olacaqtır. Siz çünki bu insannı çoq yahşı tanıy ediñiz, çoq ilişkileriñiz, iş ilişkileri ve ilâhre olğan. Nasıl şimdi malümatlar bar, bir de bir yañı malümatlar aslında ögrenildimi siziñ bilgenleriñizge köre? Ebet, Gülsüm hanım, tünevin biz bu mesele boyunca bağlandıq. Zaten eki kün üst üste çeşitli malümatlar kele bu mesele boyunca. Aydın Taş bugün toprağa berildi. Onıñ mezarlığı onıñ öz böyle şahsiy şeerde yapıldı, Ayvalıqta. Bu şeer İzmirge yaqın olğan bir şeerdir. Anda zaten babası, bir qaç afta evel babası da kömüldi. Anda onların qorantası yata, kömüle, böyle bir aile mezarı, mezarlığı bardır. Şimdi Aydın Taş'ın vefatı boyunca çeşitli malümatlar çıqa. Yani böyle haber, tabiy ki, er kesni şaşırtan bir haber ve er kes, elbette, birinci nevbette sebepni qıdıra. Neden bu qadar genç olğan, bu qadar başarılı olğan, hayatnı sevgen, meslegini sevgen, yanında arqadaşları olğan, ailesi olğan bir insan bu hayatnı terk ete ve neden böyle bir qararğa vara dep er kes şaşıra ve cevapnı qıdıra. Amma cevap ortada yoq. Çeşitli şeyler bar, çeşitli söylentiler, atta ve atta bu söylentiler mediağa da aqtarıldı, Türkiyedeki çıqqan çeşitli medialarda bar. Men onlarnı şimdi tekrarlamaq tabiy ki istemeyim, çünki maalesef, afsus ki, polis bu mesele qapattı. Polis Aydın Taş intihar etti, yani özü öz özüni öldürdi dep qarar berdiler ve bu mesele boyunca cinaiy davasını qapattılar. Amma kene de sual qala, kene de sen añlamaysıñ, angi sebepten dolayı böyle bir acı haber. Keldi. Ve, elbette, bu sefer yeniden fırsattan faydalanıp, Aydın Taşın aqrabasına, aqrabalarına, yaqınlarına, ailesine, dostlarına baş sağlığını tilemek isteyim. Allahtan sabır tileyim. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Bunen beraberlikte, Gayana hanım, soñki afta içerisinde bu böyle yekâne adise degil. Siziñ de malümatlarıñız olğanına köre, işğal etilgen Qırımda da eki genç qırımtatar oğlanını asılı olaraq cesetleri bulundı. Birisi 19, digeri 23 yaşında edi. Olarnıñ da işte cesetleri asılı olğanını, bulunğanını çeşit türlü haberler er yerlerde berdiler. Bu kibi malümatlar meydanğa keldi, amma bu kibi tesadüflerniñ olacağına aqiqaten de şübeler meydanğa kele, şübeler peyda ola. Siz bu mesele etrafında ne aytırsıñız? Belki de siziñ tavsiyatlar, malümatlarıñız barmı? Bu kibi tesadüf asılında soñki bir afta içerisinde ola bilemi, ihtimalı ne qadar? Afsus ki, menim malümatlarım yoq, Gülsüm, böyle teren ve detaylı bilgiler keşke olsaydı, keşke bilseydik. Amma, dediñiz kibi, üst-üste böyle acı haberler, birinci Qırımdan kelgen acı malümatlar, bu eki pırıl-pırıl genç aqqında, yani birisi 19 yaşında, birisi 23 yaşında ve hangi sebepten dolayı onlar öleyler, kimse bilmey, halâ da sualler açıqtır. Ondan soñra Aydın Taşın haberi. Men, bilesizmi, böyle komplo, komplo teoriyelerini qurmağa istemeyim, çünki çeşit türlü tüşünceler bar. Şimdi Ukraina Qırım meselesinde böyle bir atıfqa keçti, bir şeyler yapmağa tırışa, Qırım platforması yaqlaşa. Acaba onen bağlı Yine de sualler peyda ola, amma kene de bu haberlerin acı olğanını epimiz bilemiz ve köremiz. Ve, tabiiy ki, insannıñ aqlına şöyle bir şey tüşe, tesadüfen öyle bir şey olamaz, yani nasıl olsun ki, em Qırımda, em Türkiyede böyle şeyler olayatır. Yani, tabiiy ki, tabiiy ki, bir çoq tüşünceler bar ortada ve epimiz diqqatli olmalımız, daa çoq Bir-birimizge, yaqınlarımızğa daa çoq diqqatli, tedbirli olmalımız, çünki, afsus ki, yani ortalıq gergin. Qırım platforması yaqınlaşqanınen aqiqaten de çeşit türlü adiseler yüz bere, çeşit türlü haberler meydanğa kele, hususan Ukraina Tış işleri Nazirliginde degenlerine köre, Rusiye özüniñ bu şantaj siyasetini, qorqutuv siyasetini diger ülkelerge binaen yapmağa devam ete eken. Er alda, bugün alınğan haberlerge köre, endi 37 memleket Qırım platformasında iştirak etecek eken, degen böyle malümatnı Tış işler nazirliginde bildirdiler. Mına, Rusiye, siziñ fikiriñizce, aqiqaten de Qırım platformasından evel angi bir provokatsiyalarnı kerçekleştire bile? Misal, bu Donbasstaki vaziyetniñ kerginleştirilmesine yol aça bilemi? Bu Qırım platformasına ne qadar tesir ete bile? Şimdi, bilesizmi, tabiy ki, tedbirli olmaq lazım ve daha diqqatli olmaq lazım. Amma men şundan başlamaq isteyim. Şimdi Qırım platforma 23 avgustta keçecek. Ukrainada tek Qırım platforma degil, Ukraina bağımsızlığınıñ 30 yıllığına bağışlanğan bir sürü tedbir keçecek. Malüm olğanı kibi, bu tedbirler 22, 23 ve 24 avgustta keçecek ve anda tek Qırım platforma degil, anda bir çoq formatlar bar, toplantılardan başla, sammitten, ondan soñra yirmi dördünde büyük bir parad olacaq, böyle kösteri olacaq ve eñ soñ kontsert ve böyle havaya fişekle olğan tedbirlerle bitecek. Şimdi buna hazırlıqlar, bizim bilgenimiz köre, pek böyle sıqı şekilde altı ay içerisinde keçe. Çünki, eger hatırlarsıñız, Qırım platformanı daa mayıs ayında yapmaq istey ediler. On sekizinci. Amma birinci nevbetten yetiştiralmay ediler, ekinci nevbetten güvenlik meselesi ve üçünci böyle bir pek büyük bir faktor, yani episini birleştirmek istediler ve sembolik bir şekilde buna yaqlaşmaq istediler. Em Ukraina bağımsızlığı, em Ukrainanıñ bütünlügi Qırım olmadan olmaz, onıñ içün keçirdiler. Yani men bunı neden añlatam? Bu tür tedbirleri keçirgen memleket tabiy ki, tabiy ki, diqqatli olur, tabiy ki, kerekli adımlarnı atar bu böyle güvenlik, sakinlik tarafından ve oña köre er şey esaplanır. Elbette, qarşı tarafı buña, bu, bunı bozmaq içün ne yapar, biz bilmeymiz. Biz köremiz pek büyük reaktsiyasını Qırım platformasına qarşı. Şimdi mümkün olduğu qadarıyla o bir tarafnı izlemege tırışam. Yani bir taraftan çeşit türlü şeylerni aytalar, amma onlarnı bu o taraftan kelgen düşüncelerni bir qaç gruplarğa bölmege mümkün. Birinci nevbette aytalar, iç baqmañız, iç bir şeyge tesir etmez, yani laf etip dağılırlar, ondan soñra bir şey yapamazlar. Ekinci grup insanlar aytalar o bir taraftan, yani bu qadar boşuna bıraqmañız, yani çünki Ukraina kerekli şeylerni, kerekli tedbirlerni yapa ve adımlarnı ata Qırım meselesinde. Onıñ içün buña öyle Öylesine keçmeñiz, yani ciddi oluñız bu meselede. Ve üçünci grup, atta ve atta deyler, bazı şeyleri yapalım, oturmayalım. Meselâ, Qırım platformasına kelgen eyetlerge ve memleketlerge qarşı sanktsiyalarnı yapayıq, dep aytqan soyları da bardır. Tabiiy ki, bütün bunlarnı körüp ve daha eveldeki Rusiyanıñ adımlarını ve tehditlerini bilip, Er şeyge hazırlıqlı olmaq kerek. Ve kene de aytqanım kibi, yani bir şeyler olmaycaq dep düşünmeyip, daha diqqatli olmamız kerek. Eñ azı, bu Qırım platformasını diskreditatsiya, yani tüşürme, sıfırğa tüşürme areketlerini yapmağa tırışacaqlar, dep tüşünem. Şimdi bilesiñiz, bu künleri Qırım platformasınıñ, demek bu ekspert bağınıñ sammiti ötkerildi. Çeşit türlü ekspertler şimdi toplaşıp, bizge yayınımızda bu tedbirlerde iştirak etken ekspert Aleksandr Krayinniñ aytqanına köre, 40 memleketten ekspertler endi qoşulmağa başlağanlar bu Qırım platformasınıñ işlev işlerinde ve ilâhre. Yani bu paneller içerisinde, bu ekspertler içerisinde, çeşit türlü işte seviyeler ve basamaqlar içerisinde qırımtatar temsiliy organımız qayda tura, Gayana hanım? Gülsum hanım, men şöyle bir aytayım sizge, qırımtatar milliy organımız bu işin başında tura. Yani Çoq güzel. aslında şey, fikir olaraq bunı aytsañız, eğer hatırlarsıñız, yedi yıl içerisinde biz bunı aytamız zaten, Qırım aqqında, Qırım konusunda ayrı bir meydan qurayıq ve er kesni bu meydanğa toplayıq dep aytamız. Şimdi resmiyetke keçsek ve çalışmalarğa ve Qırım platformasına keçecek olsaq, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ temsilcileri Organizasyon komitette yer alalar, Mustafa Cemilev ve Refat Çubarov. Onıñ dışında pek aktiv bir şekilde parlamento seviyesinde çalışalar bizim milletvekiller, çünki 24-nde, 24 avgustta, bilesiñiz, tek Bağımsızlıq künü degil, ayrıca Ukraina parlamentosınıñ toplantısı plânlaştırıla ve bu toplantı Qırım platformanen bağlı olacaq. Ve üçünci yöneliş, anda da, Allağa çoq şükür, bizim temsilcilerimiz yer alalar, bu ekspert yönelişi. 6 avgustta Kiyevde Ukrainada qurulğan ekspert ağı, yani ekspert ekspertniñ böyle bir mereja sistemasınıñ taqdimi oldı, toplaşuvı. Şimdi bu süreç, bu çalışmalar bir yıl içerisinde yapıldı, pek böyle aktiv, pek meraqlı, çeşitli fikirler aytıldı. Men şimdi tek Ukraina seviyesini E, men añlayım. Ve bu aqta yedi, yedi grup taqdim etildi. Bu grupların arasında çeşitli yönelişler var, güvenlik, ondan soñra ekonomi ve ekoloji, insan haqları, kültür mirası, kültürna spatşçina, onıñ dışında gumanitar siyaseti ve bizge pek yaqın ve kerekli olğan kökenli halqların haqların tiklenüvi, amma sadece tiklenüvi degil, Qırımıñ qurtarılması, yani deokkupatsiya olaraq körüngen bir instrument, biz bunı köremiz ve qullanamız. Ve bu grupta bizim temsilcilerimiz yer alalar. Şahsen men ve bizim başqa arqadaşımız Meclisten Eskender Bariyev bu grupnı temsil ettik. Ve bunı kene de aytamız, bu sadece başlanğıç, yani bu qurulmaq ve bu işin içinde olmaq pek müimdir, amma. Bunıñ dışında da daha soñraki da adımlar pek müim. Çünki zaten Qırım platforması tek 23 avgustosnen bitmey. Ondan soñra yapılğan işler müim. Mına bu mesele çoq müim. Bunı da laf etmege ister edim, çünki insanlar nasıl tüşüne, işte mına Qırım platforması böyle bir sammit ötkerilecek, demek büyük insanlar çeşit memleketlerden kelecek, yani dünyanıñ ketişatına tesir etken, dünyanıñ inkişafına tesir etken insanlar toplaşacaq da bir qarar alacaqlar, çıqaracaqlar ve bu qarar neticesinde Qırım, demek, azat etilecek degen böyle, işte, fikirler bar. Amma bir çoq siyasetşınaslar bu mesele etrafında, demek, böyle çoq saqıntılı şekilde baqalar. Siz bu faaliyetni nasıl köresiz? Gülsum hanım, siziñ aytqanıñız kibi keşke olsa edi. Keşke memleketten kelgen heyetler ve başında olğan insanlar, cumhurbaşqanları, parlamento başqanları kelip bir araya qarar verse ediler ve Qırım qaytsa edi. O qadar olsa edi, qolay demeyim, amma o qadar olsa edi, pek epimiz isteymiz. Bugün bizge bir mecliste bir öz aramızda bir toplaşuvımız keçti. Bir adam keldi ve biznen laf etti ve böyle bir sual bizge qoydı, Qırım platformanıñ effektivligini, yani kerekli adımlarğa ulaşqanını nereden añlarsıñız? Yani bu effektivligini nasıl añlaysıñız, nasıl oña qıymet kesesiñiz? Elbette, effektivlik Qırımnıñ qurtarılması, deokkupatsiya, yani bu esas amaç. Amma deokkupatsiya olmadı dep çalışmamaq doğru degil. Esasen, şimdi, şimdiki vaziyette bu deokkupatsiya içün kerekli strategiyasını qurmaq lazım. Ve bu strategiya uzun vadeli ve qısa vadeli olmalıdır. Ya uzun tarihli ve qısa tarihli. Çünki Biz epimiz çeşitli stsenariyalarğa azır olmalımız ve bu stsenariyanıñ içerisinde, bu gidişatnıñ içerisinde bizim pozisyonımız ve işlerimiz nasıl olacaq, onı añlamalımız. Şahsen men bunı Qırım platformadan bekleyim ve insanların çeşitli seviyede ve yönelişte çalışqan insanların em ükümette, em parlamentoda, em ekspert taraflarında, em yerli hakimiyetlerde ve idarecilerde böyle birleşmesiniñ ve Qırım qonusında birlikte çalışmalarıñ pek müimdir. Amma esas degenim kibi, yani biz bu mesele içün nasıl çalışacaqmız ve bizim işbirligimiz nasıl olacaq, bunı bulmalımız ve oña köre areket etmelimiz. Ya siziñ Ya siziñ fikiriñizce, Qırım platformasında angi devletler ve angi seviyede eyetlerniñ taqdim etilüvi bu platformanıñ semereligine tesir etecekmi ve nasıl şekilde tesir etecek? Misal olaraq, prezident kelemi ya da naqliye naziri kelemi? Prezident kelemi ya da mudafaa naziri kelemi? Yani bu seviyege köremi semerelik belgilenecek ya da yoq, ya da farq etmez? Şimdi sağ oluñız sualiñiz içün, çoq meraqlı sual, aqiqaten. Aqiqaten insanların beklentileri şöyle, 2014-te 100 memleket bizge Birleşmiş Milletlerde rey berdi, demek ki, bu 100 memleket bu Qırım platformana kelmelidir. Amma men sizge aytayım, yani ondan da soñra 2016-da bizge 60 memleket berdi, on yedisinde 70 memleket, böyle esaplamalar bar. Men sizge aytayım, bu esaplamalar bir taraftan doğru, diger taraftan primitiv ola bilir. Baqıñız, çünki bunıñ çeşit türlü sebepleri ve faktörleri bar. 2014-teki deklaratsiyanı alsaq, Ukrainanıñ, ve 2016-daki deklaratsiyanı alsaq, arada çoq farq bar. 2014-te Rusiye sözü bile keçmey edi anda. Amma 2016-da anda ap-açıq Rusiye agressor, Rusiye işğal etti dep yazıldı ve o zaman 70 memleket buna rey berdi. Şimdi Qırım platformasını keçince, yani böyle bir sade tüşünceler olmamalıdır dep tüşünemen. Memleketten Cumhurbaşqanı kelmese, Meselâ, parlamento başqanı kelse, ya da milletvekiller kelse, ya da ekspertler qatılsa, bu endi bu memleketin bu işke kirgenini kösteredir. Demek ki, onlar biznen birlikteler. Elbette, yüksek seviyede memleket böyle taqdim etilse, kelse, bu da önemlidir ve da yahşı, amma böyle primitiv bir şekilde saymayıq. Amma diger taraftan, amma diger taraftan, bağışlar, sözüñizni böldim. Hanım, baqıñız, platforma bu qapalı bir klub degil. Yani klubqa qatıldıñ da, ondan soñra kimse kirdi degen bir şey yoqtır. Qırım platforma em devlet seviyesinde, em parlamento seviyesinde, em ekspertler seviyesinde açıq olğan bir meydandır. Şimdi bunı ilân eteler, ondan soñra memleketler ya da insanlar, ya da teşkilâtlar kim qatılmaq istese, bu işke qatıla bileler. Amma diger taraftan, mina malüm olğanı kibi, demek bu Qırım deklaratsiyası qabul etilecek inauguratsion sammitinden soñra ve onıñ altına çeşit türlü, demek, memleketler imzasını qoyması lâzim. Misal olaraq, bir millet vekili kelse, o aytır ki, menim siyasiy aqqım yoqtır devlet adından bir de bir imza qoymağa. O sebepten sorayım bu seviyelik meselesini ya da bu kibi problem çıqmaz. Elbette, haqlısıñız, haqlısıñız, Cumhurbaşqanı kelse, eñ yüksek seviyede qatılğan heyet kelse, bu da yahşıdır. Onıñ da dışında, men sizge aytayım, dünya siyasette memleketler, memleketniñ başında olğan insanlar bir-birine de baqarlar. Meselâ, bu, bu işlerge başlağanda, çalışmağa başlağanda, şöyle bir şey kördik, yani Krım platformağa keliñiz dep aytqanda, Bizge ayta ediler, başqa kim kelecek, kim olacaq, Amerika qatılacaqmı, Avropadan hangi ülkeler qatılacaq dep soray ediler. Elbette, bu pek büyük bir faktor. Amma Krım platformasına 35 ya da 40 memleket keldi, başqaları kelmedi. Bunı başarısızlığı olaraq saymaq doğru degil dep tüşünemen. Çünki bu işler böyle bir başlanğıç yapılır, bir adım atılır, Temel. Ondan soñra bu işke qatılğan başqa da memleketler olur. Bunıñ da dışında, baqıñız, Ukraina bu Qırım platformana Rusiye da davet etti. Rusiyayı da davet etti, keliñiz Qırımnı laf eteyik dep. Yani, Qırımnı laf etmek, Qırım kelecegini er kesnen laf etmege hazırdır. Ve men bilesem, bu printsip, bu içine qoyulğan bir printsip, o doğru olğan bir şeydir. Çünki Biz şunı köremiz, biz işlerge başladıq, atta ve atta 6 avgustta biz anda oturğanda ekspertlerin arasında canlı yayın bar edi, Feysbukta, diger vastalarda insanlar altına yaza ediler, nasıl qatıla biliriz sizge, nasıl bağ qurmaq mümkün, nasıl iştirak etmek mümkün. Demek ki, bu açıq printsip, doğru qoyulğan bir printsip. Ondan soñra Diger memleketler, başqa memleketler istegen, başqa parlamentolar, heyetler, teşkilâtlar, insanlar, ekspertler qatıla bilir. Mına, bir sual da bar, siziñ fikiriñizni bu mesele etrafında ögrenmege ister edim. Elbette ki, demek, tsivilizatsion mir dep, tsivilizatsion dünya dep aytamız da, olarnıñ kelmesi çoq müim, amma daa bir devlet bar, Çin, siziñ fikiriñizce, yani Çinniñ Qırım platformasında iştirak etmesi, ki biz bilemiz, o Budapeşt memorandumına közetici olaraq qoşulğan edi öz vaqtında, ne qadar müim, kerekmi? Aslında, bütün memleketlerin kelmesi müimdir. Men bu konuda böyle memleketlerni ayırt etmez edim gruplarğa, küçlü, küçsüz ya da imkânları bar, imkânları yoq dep yapmaz edim. Çin, tabiy ki, Çinniñ pozisyonı müimdir, çünki Çin bir ülke olaraq soñ vaqıtlarda, soñ 20 yıl içerisinde dünya piyasasına, dünya meydanğa çıqqan bir ülkedir. Şimdi strateji baqımından ve resurs, qaynaq tarafından çoq güçlü olğan bir memleket ve günden künge güçlenen bir memlekettir. Onıñ da dışında, yani dediñiz kibi, Budapeşt memorandumğa doğrudan-doğru alâqası bar ve bu işin içerisinde olmalıdır. Faqat yedi yıl içerisinde Birleşmiş Milletlerde reylerni, saylavlarnı eger köz ögünde keçirsek, biz Çinniñ, yani bu mesele biraz, Çinniñ bu meseleden biraz uzaqta turğanını köremiz. Ondan dolayı, elbette, kelmeleri pek müimdir. Men şimdi aslında bu 37 ülke dediñiz, hangi birleri kelecek tam listesi açıqlanmay, çünki saqlana. Bilemiz, Cumhurbaşqanı seviyelerde eñ az dört, eñ az altı memleket qatılacaq, onların arasında Baltika memleketleri, Poloniya ve eki tane daa bar edi. Belki menim malümatlarım endi eskirdi, çünki bu Tış işleri nazirligi bu malümatları ve saqlamağa tırışa, başqalarğa basqı yapılmasın diye. Tabiiy ki, Çinniñ kelmesi ve Ukrainanıñ yanında yer alması müim. Amma onıñ da dışında başqa ülkelerin de böyle qatılıp, sesini çıqartıp, Qırım konusında rey bermesi ve bizge destek bermesi pek müimdir. Gayana hanım, şunı da soraycaq edim, mına siz ayttıñız ki, tamır halqlarnıñ aqları tiklenilüvi gruppasını teşkil ettiñiz, anda kiresiz, anda çalışasız. Bu gruppanıñ nevbetteki vazifelerini nasıl belgiler ediñiz, yani nasıl yöñelişte çalışmalı? Siz şahsen bu gruppanıñ işini nasıl köresiz, ne yapmağa planlaştırasız? Şimdi, Gülsum hanım, bu ekspertlerin arasında olğan çalışmalar tamamen onların kendi initsiativge, kendi isteklerine, önde olğan, qoyulğan ğayelerge ve maqsatlarğa bağlıdır. Aytqanım kibi, bir yıl içerisinde bu ekspertlerin arasında öz çalışmalar yapıla edi ve soñ vaqıtlarda, yani genç gruppa dep ayta bilirim da, genç, uslovno, aytmağa mümkün, soñ vaqıtlarda böyle kökenli halqlarnıñ haqlarını tiklengen bir gruppa quruldı. Demek ki, bu fikir etrafında başında olğan insanlar, yani başında olğan derken, bu fikirni ortaya qoyğan ve böyle kerçekleştirmege tırışqan insanlarnı dan bahsetem ve bu insanların arasında özümni de körem. Fikrimiz şöyle edi, bu mesele etrafında mümkün olduğu qadar ile çoq insanlarnı toplamaq. Biz kimsege yoq aytmadıq, er kesni davet ettik. Müim olğanı, bu insanların arasında em tecribe qazanğan, böyle yaşları ilerlemiş insanlar var, em de genç arqadaşlarımız var. Onların da bazı aktiviteleri, böyle faaliyetleri bar edi bu konusunda. Esas maqsadı, kökenli halqların tiklenip, onların kelişmesine, onların haqların saqlanmasına, onların din, dil, örf, adet, kültür meselege qol tutup, bütün bunlarnı şimdiki vaziyette bir Qırımın deokkupatsiya instrumenti olaraq qullanmaq. Çünki Ukrainanıñ içerisinde eger biz küçlenip, Bunı doğru qullansaq, ondan soñra da bu mesele dışarğa, dünya piyasağa taşımaq mümkün dep tüşüne edik. Fikrimiz böyle edi. Ondan dolayı biz bunı ayırdıq. Aslında anda gruppalarğa baqsañız eğer, yedi grup, onlar bir-birine pek yaqın. Ve bazen baqasıñ ki, bir grubun içinde Baqılan meselge, meseleler başqa grubun içinde de baqıla, meselâ, gumanitarnaya politika i kulturna spatşçina. Onların arasında çoq böyle ortaq meseleler bar. Ya da gumanitarnaya politika ve kökenli halqlar grubu, çoq ortaq meseleler bar. Amma ayrı tutmaq ve bu yoldan ketmek bizim içün müim edi. Ondan dolayı biz bunı yaptıq ve taqdim ettik. Ve kimse de yoq demedi, zaten pek böyle memnuniyetle ve saygıyla qarşıladılar. Onıñ da dışında sizge aytayım, bu grubun içerisinde diger kökenli halqların temsilcilerini de bekleymiz. Onlarnen birlikte areket yapsaq, daa yahşı ve daa faydalı olur dep tüşünemiz. E, şimdi tahminen ne qadar insan endi qoşulmağa istedi? Şimdi grubun içerisinde, tabiy ki, aktiv olğan, aktiv olmağan insanlar bar. Grup quruldı, şimdi 27 kişi bar grup, bu grubun içinde. Er kesge açıqmız. Bazıları bu soñ vaqıtlarda, bir ay içerisinde yapılğan bir grup, ekspertlerin grubu. Pek aktiv olğan arqadaşlar bar, aktiv olmağan arqadaşlar. Bu zaten normal bir şey. Bu tür işlerde normal olğan bir iş, amma müim olğanı, yani ortaya bir netice qoydıq. Anda 23 avgustta sammitte açılışta pek böyle ayrı bir açılış olacaq. Bilesiñiz, Cumhurbaşqanı, Ukraina Cumhurbaşqanı açacaq, qonuşacaq, ondan soñra parlamento başqanı, ondan soñra başbaqan laf etecek, ondan soñra parlamento başqanı ve diger heyetten kelgen yüksek seviyede olğan devlet adamları laf etecekler, tışarıdan kelgen. Ondan soñra, eñ soñ, ekspert bu sistemasını temsil etken adam laf etecek. Yani bu birinci qonuşmada, birinci çıqışta. Ve o adam ekspert sistemasını temsil etip, bizim yapqanımız işlerimizni añlatacaq ve er bir grubu aqqında qısa malümat berecek. Bu pek müimdir. Ya bu temsilciniñ kim olğanı endi bellimi ya da yoq? Endi belli, amma isterseñiz biraz şey qalsın, sır qalsın, sürpriz qalsın, çünki. 6 avgustta endi kameralar qapanğan soñ biz öz aramızda qaldıq ve saylav yapıldı, böyle uslovnıy, umovnıy saylav, çünki zaten belli edi kim olacaq, amma er kes buna razı oldı, insan çıqıp laf etecek ve ekspert sistemasını, ekspertnaya mreja onı taqdim etecek. Amma siz bu qararnen razısız ve fikriñizce bu ğayet doğru, güzel figura olacaq? Bu insanenmi? E. Nu, umumiy olaraq biz itiraz etmedik bunı. Añladım. Zaten pek, zaten pek büyük tartışmalar çıqmadı bu konuda, men sizge aytayım. Añlaşıldı, baqıp körecekmiz. Er alda sağ oluñız malümatnen paylaşqanıñız içün. Gayana hanım, daa bir mesele bar, tünevin çoq laf etip olamadıq bu mesele etrafında. Siz, Milliy Meclis reisimiz ve daa bir Milliy Meclis azamız Riza ağa Şevkiyev keçenleri tünevin Ukraina medeniyet naziri ile böyle bir körüşüv kerçekleştirdiñiz. Men kene de daa bir kere bu mesele etrafında bir qaç suallerim peyda oldı, olarnı da sormağa ister edim. Mına angi bir yöñelişlerde işbirlik meselesi etrafında sözler yürsetildi? Sağ oluñız, Gülsum hanım. Aqiqaten, böyle yahşı bir körüşüv oldı, pek verimli. Baya biz oturdıq, 2 saat sıqı çalıştıq. Şimdi tünevin biz Meclis temsilcileri olaraq reis Refat Çubarov ve 2 aza, men ve Riza Şevkiyev, Ukraina kültür ve informatsion politikası Aleksandr Tkaçenko ve Ukrainada etnopolitik siyasi siyaseti ve din serbestligi bölüknen bölügi başınen Olena Bogdannen körüştik. Esas körüşme noqtamız şöyle edi, malüm olğanı kibi, Ukrainada kökenli halqlar qanunı qabul etildi ve bu qanun böyle keniş, ramkovıy, yani esas printsiplerni ve esas devletin bu meselege davranışını köstergen bir qanundır. Şimdi bu qanunı kerçekleştirmek kerek, icra qısmına keçmek kerek ve anda qanunda sekizinci madde bar, statya vosma, nasıl bir şekilde devlet kökenli halqların temsilci organlarınen çalışacaq ve bu mehanizm nasıl olacaq. Esas yol Ukraina Bakanlar Kurulu, Ukraina Bakanlar Nazirligi bu çalışma, bu işbirligi aqqında qarar çıqarta ve bu qararnı nasıl yapacaqmız dep biz böyle ilk adımnı attıq ve ilk toplantı gerçekleştirdik. Ukraina informatsion, kültür ve informatsion naziri başında olıp, ondan soñra ayrıldı, amma biz böyle bu konuda çalıştıq. Ya tünevin bir de tamır halqlar halqara künü qayd etildi. Bunıñ ile bağlı angi bir tedbirlerde iştirak ettiñiz ve ne qadar semereli keçti bu kün? Dün çoq böyle faal bir kün edi, çünki sabahtan berli Melitopolda konferentsiya oldı, ondan soñra baqannen ve bu bölügi başınen körüşüvi, ondan soñra Krım resurs merkezi tarafından yapılğan bir video konferentsiya keçti ve kün soñunda bir film taqdim etildi ve anda böyle filmin arifesinde, filmden önce konuşmalar yapıldı, umumiy olaraq bu meselege baqıldı. Men 2 tedbirden, 4 tedbirden 2-ye qatıldım, çünki onıñ dışında kün devamında da medialarda bağlantıda edim. Açıkçası episi bağlantılar tek kökenli halqlar meselesinen bağlı degildi. Bir qaç tanesi Türkiyenen bağlı edi ve afsus ki Aydın Taş ölüminen bağlı olğan körüşmeler oldı. Amma men bilesem böyle birinci nevbette bu qadar tedbirlerin bir künge ketirilmesi pek yahşıdır. İkinci, yani artıq qanun var. Artıq qanuniy bir yolnen ketemiz ve bu qanunı bir an önce icraya çevirip eñ yaqın işlerge baqmalımız. Atta ve atta büdce meselesi, işbirligi meselesi, tedbirler meselesi ona keçmelimiz dep sayamın. Çünki temel bardır, endi icra qısmına keçmek kerek. Ya siziñce mına bütçe meselesi endi bu küz belgilene bilemi, nevbetteki sene endi bu mesele etrafında maliy destek temsiliy organı alması içün? Şimdi men bu mesele pek fazla açıqlap olalmayım, amma aytqanım kibi bu biraz bir taraftan bizge bağlı, diger taraftan olıp olğan şaraitlerge bağlı. Yani eñ azı şöyle aytayım, uzatmamaq kerek, uzatmamaq kerek. Çünki bu qanun, bilesizmi, o bizge bazı haqlarnı bere ve temelni qura. Ondan soñra bu tür işler, bu tür çalışmalar bizge bağlıdır. Menim bilgenime köre, diger da kökenli halqlarnıñ temsilcileri, eñ azından karaimler, onlar da böyle aktiv bir şekilde faaliyetlerge başladılar. Onlarnıñ da bazı tüşünceleri, talapları bar ve bu pek yahşı bir şey. Bizge kelgende, zaten bizim temsil organımız bar ve böyle ortada olğan ciddiy meseleler bar ve biz ne qadar aktiv olsaq, ne qadar sıqı çalışsaq, o qadar yahşı olur, dep tüşünem. Gayana hanım, ve soñ olaraq şunı da sormağa ister edim sizden, mına, er sene tam Halqara tamır halqlar künü qayd etile ve biz qırımtatar tamır halqı olaraq bugün bizim, yani halqımıznıñ ögünde nasıl bir öncelik bar saqlanıluv meselesi etrafında, mına prioritetlerni belgileycek olsaq, saqlanıluv meselesinde siziñ fikiriñizce eñ esas neden başlamalı, neni qurtarmalı, neden çalışmalı? Siz deysiñiz, yani maneviy tarafından böyle? Ebet, yani halq tarafından, umumen kelecegimiz, aqibetimiz tarafından, saqlanıluv meselesi tarafından. Bu, bilesiñ, bilesizmi, Gülsüm hanım, çoq ciddi aslında ve çoq böyle felsefiy bir sualdir. Çünki malüm olğanı kibi, sürgünden soñ bizim esas amacımız hayatta qalmaq ve Qırımğa qaytmaq edi. O zamanda peyda olğan milliy areket zaten bu fikirnen meydanğa keldi ve istekler, böyle aktiviteler, protestolar bunen bağlı edi. 1980-ci yıllarıñ soñunda Qırımğa qayttıq ve esas meselemiz em haqlarıñ tiklenmesi, em bizim Ukraina içerisinde devletçiligimiz tiklenmesi edi. Devletçilik degil de, böyle özerklik, yani avtonomiyasınıñ qurulması edi. Elbette, orada da 23 yıl içerisinde çeşitli vaziyetler bar edi. Birinci nevbette, birinci yıllarda bu Qırımda olmaq, böyle sotsial meselelerge baqmaq, evlerni qurmaq, işlerni tapmaq edi. Ondan soñra, Allahtan, insanlar tekrar ayağa qalqtılar, turdılar. Ondan soñra başqa meseleler de böyle daa çoq peyda oldı. Şimdi işğalden soñ, 2014 senesinden soñ biz şöyle bunı köremiz. Zaten 6 avgustta biz böyle dedik. Esas mesele qırımtatar halqlarınıñ qorunması, onların milliy, maddiy ve maneviy degerliklerin qorunmasıdır. Yani kültürün, mirasın, dil, adetler. Amma maalesef işğal içerisinde başqa da problem peyda ola. Bu tamamen qırımtatar halqınıñ hayatta qalması ve saqlanmasıdır. Yani çünki şimdiki olğan şaraitler, şimdiki olğan vazifeler bu mesele pek ciddi qoya. Yani insanların vatanda yaşaması serbest, güvenlik içerisinde böyle bir normal şaraitlerin içerisinde bu çoq müim olğan bir şeydir. Ve soñ vaqıtlarda olğan vaqialar, men işğalden bahsettim, bu mesele ortağa qoya. Ondan dolayı eki mesele: qırımtatar halqınıñ qalması, ayaqta qalması, kendi öz vatanda yaşaması, ekinci qırımtatar mirasınıñ, maddiy ve maneviy mirasınıñ saqlanmasıdır. Yani biz böyle bunı şimdilik köremiz ve kene de aytam, qırımtatarların Qırımda qalması, yaşaması pek müimdir. Büyükten büyük teşekkürler, Gayana hanım, biz ile bağlanıp, suallerimizge cevap berip, qıymetli fikirleriñizni ifade etkeniñiz içün. Teşekkürler. Milliy Meclis azası Gayana Yüksel bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, men ise, ne yazıq ki, bugünki bölüklerni endi yekünlemek mecburiyetindem, faqat ATR telekanalınıñ ekranları başından ayrılmañız, aman-aman dört daqqadan soñra ATR telekanalınıñ yayınını Zaman informatsion programması devam ete. Mühbirlerimiz soñki aktual haberlerni siz içün azırladı. Seyir etiñiz, soñra bu studiyada Prime programması olacaqtır. Yarın, Alla qısmet etse, körüşkence.